yito yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegi akorekanire aseke nyurukiao ekiota gito tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inye isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere Eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii. Ensa Eyemo yabono botukoli Amisi chitarike mirongo ebere na isano na Eyemo mutenyo ikomi omwaka uchirubere na mirongo ebere na etatu mwancho murigina ntokomera na asembe asekerenge yokoenekia bunatonyera kwa tokomanya nya munanya ariko bagagwata kurubwa ketego ikira chinga kibuna echi Petra Mokeira nero koenekia buna chibi chamunerio kichago chira senchire boikira nugwetera somoru obemanyero nigakoro kwa Joshua Auta litirana ngoro kwa Josephat Amisi litangani piti katonyore gwetera senchira yoko ya chutia ya chatigwe karagata ya mwana akorete kuru mwana mokeke ngwerere mwana we myaka sabo moiseke nera wete bo mwerio mukabaganda barateba ya Eyemo subati tabanti komenya enyumba yo mongina okageire ko bomoroge gusambwa ime Konate county ya Nyamira tubariye kero bago gikolika abantu bari kirete nakuru ntune nyumba bagachete yoka bagakora nande tukamba kurwana bagasoka ngabono twakori tukanyanga chimi ubwagachi we factory ya matoke ria ngoncho gutena kubwatekana no bukurumi baenekire bamenyi bensemeyo members wale batano na babiri yolende obutangaso kuna okora lakini ya sit stands upa nero bunge ya Nyamira gutwara geikaro kya monchoreri oboteneri ase kiama kya UPA kya rokande gutwara omubaro monge bwa MCA ayo amana yande amango mwancho murigireria ngogo sabango nyarako bago gwekanya otoerere lindo nyarako bago gwesemena kwemanya mange nyora boigo Amayia yana boigo meroberio a megata sendiki Ndizi TV nabo kubwate gwetera semitanda yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo gwetera sensemu ya YouTube Ndizi TV News Amayia Ensa Eyemo ya bono mogoroba nigaguchaka kurwase county ya Nyamira ase aba MCA go se ase ebunge ya Nyamira yanyarako bago twara ege ikaro kya litukolia lero sekerenga igiyogokora amonchorero soboteneri bwa ebunge eyo anene komochora omwe msiora chikoba omoteneri ogose omoteneri bwa bange ase ebunge eyo nonyana bonigo omonagari bwa ebunge eyo enoko kera nyarako bagutugutera rieta lyo mwe dio kimasira kubwatekana likolete gose magali riete likoletwa bose bwa ebunge bunanyara ko bagakoba omoteneri bwa bange ase bunge eyo asomonagari yateba bunekia magia ODM kikebwatia ba MCA bange me county yo gwetania keria kia upanonya nabo nigo mosaki witwa mangana Amayia job mange nyara ko bagwikira na sege ikariko ke bunge county Nyamira na gutwarigania robotiro kubwatia amatuko abwangoiga niging'usanano yarekanire egatie kiama kia UPA na ODM imebunge county Nyamira ase amaboli abeirenga ningo obwate omubaro omonge. The above matter refers in accordance with Section 10 of the County Government Act 2012 that provides for assembly leaders kindly defined herein
the party nominee for the majority leadership. Ase gusaba kwa begetuposibo monogerwe bunge yo Enoch Okero kugayana enganeyo asana chabuna UPA na kikiama kebwate omubaro omonene kubwa ODM. Na boigo ntwanyoro gutangasa kondi gokurwase ODM gutangasa Duke oyagi masira buna majority leader. Lakini nkwabwate information yende yonsi ko etani gutangasa iri yaye nga inkikiagera bamutangasa bune majority leader. Bategera kuligereria se bunge yaito chama ya UPA nerere the majority ebugate members bali kianda na ODM ubate members bali batano na babiri. Yolende ogutangasa kuna okora lakini ya sit stands UPA nero chama ebugate abantu abangase ebunge. Nigo omo MCA Edna Obara araliwa koba omokonyi bwa bali barabange amonere jeria nyakangi nigachoro koba omo deputy majority whip aba MCA abubonsi nigo bakorwa ekyama kya UPA as the leadership of the United Progressive Alliance Party in the Assembly. Honorable Edna Mora Obara is hereby designated as the deputy leader of the majority party in the Nyamira County Assembly. 2. Honorable Cheria Kerubo Nyakangi is hereby designated as the deputy majority whip in the Nyamira County Assembly. Boigo nigatuguterare chinkuma nembeo yaberege gonchukanana bunanigo obotuki bagenderetse komanya elinde komanya igori obotumeki bwe kibesa chobwaga chibwe bunge county Nyamira mwabo ligoro ye building yeito ose obotuki moro bagenderete ne EACC abonda de batebanga obisiane timbu atia pari ende yonsi nonya nenke ose EACC nendo tobotuki ikiarege ndo tubugate ne gasiandrete gokorbono igotina nyora pari ende yonsi ose botuki mugendrete yoro ye building yeito aya naro abwache kuchiasa boro kyo bauchi gokora amachemu amanene yo mwakoyo asenga kiena monta etengire ligo konelia bana baitole bayo isansa matemu ba kipsea bayo gora matemu kipsea grade 6 na klasi sano na isato wale abomo elio asomoro bilio KCPE ase omwakoyo na KCSE wale bayo chokora form 4 mbaga nilia mayanya saba afingia na inde tubanelia mayanya sama temu yabo inko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi Biamono Job Mange sorboti urwasenjire wikirana kuri county Nyamira wikirana me county ya Kisii ase abaibuli banyale ko babago semigwa banyale ko bako baika angena ko basemia abana babo go sabarokiwa anene bali bagenda to ko bakwirigania se amatemu aranyale ko bago chaka omukobyo ogo cyaniga yakwanwa lituko lya rero asomwiga bwoko bekero kiguto gukia sabana ba PP2 unyara ko bakoleta amo chiskuru ibere gati ya skuru ya Green Valley na boigo ya Choice Academy unyara ko bakoleka na ime county ya Kisii milere mumanya nyara ko bagwikirana asomego yo nagotwarigana robotiro kubwatia amatemu amanene y'umwako yiganigo aberire ange guchaka imensi ya Kenya asichukuru au kigendetse kuyarigania abarokiwa babo asamatemu ayo Butara iskuru ya Green Valley Academy yego toka sensema ya jogo county ya Kisii chinga kibabwate umuyega bwo chengera abarokiwa bali babikiro kigutwa lyoswa ase grade kigitangani nego omugani otenete umuyego yo asemi abayibori chinchira cyo kwerenda guse kulinda abana babo ase chinchira chindonge mzazi ambaye anachukumika ni yule mzazi anazaa mtoto na kumlea kwa njia inayostahili. We are in the system of changing from 844 to CBC. Naposema 844 hesabu kuna kana kajistari kapo katikati. Sasa inaenda kuisha. Nini it was 4 minus 1 ilikuwa 0. Sasa inaisha. Hali ambapo tunaelekea wale wa junior secondary ambao tuko nao tuweze kuwaonesha kile ambayo inastahili, because we are going to STEM and in STEM in the science, the technical, engineering and mathematics and the other areas so that omwalimu kurwa ase skuru yo Douglas Onyango
nigo akwanira igoro y'umuyigo y'uboigo asairira igoro y'umuruburio OCBC ne sabalire entambe asabana baitora kininya sawa biro muya abalimu baba bekire boronge naboigo babeira abana babeire bakwende birasi bindo makumuya igo tikatubaganiria maya asinga kichiga cyabo balerusa naboigo yasaye tikabaga tesinga kichiga twara kinga kichinyororo n'abana abo n'aborokereri tumagana CBC twayaire egento kere nambe ya masinga cyoko babeka abana baiga babe abana ba maite byabo byabo esoko kina na kwemanya bokabanye ase chinga kicho nigo asabira abaibuli ko abana babo chinga kichinyororo kubagendetse kuyarigania asamatemo amanene boigo kubika uburindi bwisane ase abana babo chinga kibare erusa twebangire ntubate junior secondary abalimu bayisaine barororo abo tuyariganite buya boni gato ko transit n'abana bari grade 7 bakwenda grade 8 ibo twebangete next year sabana baiga bago chikokora matemwa KPC abo igo na KCP twangire chinga kichiga kwa niaba ya school obaganiria maya nabo igo abaiboli baba chinga kichinyororo babatangire michezo awawa yera nyari ngekoleta muchanda singa kichiga chama tukama katgaire bago chikana samatemwa abo igo nabo igo ekero bana chenka erusani entambe mwere chinga kicheni ukwana n'abana baiga mubaereso guya no bobe bwe michezo awawa erinde mbesona na namariyoko yogo tindia nabo igo basona na mangana yo wanchani kwa mapema igo bana twa baiboli twatore chinga kwanera abana kinyaruka baitu abaga n'abana bamura baitu erinde tuba rosigisa kukere yenga kiebucha ko reporteria igetaseni kya Ndizi TV iritariane Mildred Momanye Biamono Mildred Momanya sorobotirwa senchere wikiranto tigarite me county ya Kisii magiga ye committee ye bunge ya county ya Kisii yetenelete e budget na baigo obotumeki bweni bwe county eyo korigereria gose kurwachira cyo korigereria buya anene umuswado nyalete ko bagwetigwa bukorusigwa ebango chikanisa echinga kichiria bagokora kesha bono niga babwatani a VGD ni banyalire ko babago itaberana kogokera engwana eyenyara ko bagiko bwato kubongoiga kurende gose bakora wana Pastor Peter Murwa benigo baganire boigo ebunge eyo nyarako bage ko tugutera are ebangeyo na boigo kubeka samari kerinde batiko bagwitabera naro na boigo omuriki oitwa mwana Amayia Ndemo Steven nyarako baga kubwatia roboti urwa century boikirano na gutwariganira ngaro kubwatia magega ribera rya kisiasa rya bakwani na bwatani be kanisa igoro yebango ekerengo gya chiribu isano kere wiki asemege ya kesha na mesangakano ya gutuke chikanisa omwe oya nige kamati ye budget ye county itabago tuguterare enseme yo ase finance bill ye county ande twigura abantu mbatura riberera igoro yebango ye kanisa lakini tata kotebanga bange iteyo na moni twanyorete kurwa saba na inchi ase ngencho yoko randi kwa butuko gocha kwa bachikanisa nkego especially area sakurunga sunika no twanyorete kwanyora ngo muntu garo muntu yo mura kini gabe gite speaker guchigoro uchanda abantu bali bare basaronde tigari lakini akaratu debate yegenteke abantu abange batebanga asinge cyo Kisii nense yanzite nyasaye account yanzite nyasaye nende gusasima turarushe tax ite cyo affect yabande bari batari kurandigo entuto gategerera manganaye nonya abande bayirire kwa basiasa ase account ya busungu genteke ntubwati gati ya barandia ne chikanisa nigo bago keire getambo kerekyo ase kulendo murandia Peter Murwabe aganire birengeri ebyo mbibe byo munubuoka kulende nonya samaliko inda tebenga we are making progress because that's the direction we go abantu takeire tonyorane na barabu tokwane and probably bamanye ase kitwaro kana linganeli noko ni waitongoro kikwa bente koba yonale ko sabo mugavana na probably aba MCA baito na balibe committee ya finance ba create time ba miraba pastor go sabarai baba pastor in the through our views na we tabanga tutakeire koba serve regretted and tu ana gote bungane itokane na ende kero kene bero tukinga tokobeka makondo totana komyanga na magosto gokora na mangana liba kwa nda somonwa entota keire to yaro liba ko ya implement in writing ekiare ke togo kwanera igokere in writing na liba kwa ntanaro bayabeke in writing elinde tonyore kobiyo na after ntorule our views ensemende yebango ya tuguterwale neli arenge tobwaga chibwe chikanisa naboigo asoko encourage kanisa cheito ntwaruse tichi plan approvals chichi kanisa chikwaga chwa account itu ya busungu so ndebwensi kuchikwaga che kanisa tari kwakana plan approvals igere free asense mu chikanisa igasoko ruse bango yo kwaga chikanisa
to me negente kia ikiachikanza chinda bapasta bawoja gochaga kurunsa chire chinda remba bwati nonya no montura abakonya no mochango igo kenegente kia lakini keregento bana bawe kwana wakebeke in writing keberi chiko gesainiwe ebango yo mwelio era chikorusi gwase bilo mugavana Simba arati arabekesei neli yarengeta bakora chinyangi eyo atuguteirwale elio kwa basaye omoyo bwoko nyoma taxi enda abantu babere bakuraramika ni taxi yenyangi konya yabere introduced ngondo bakora nyangi nere bwakana lakini nja atachire tunse tuchiti ko yete kerto karanstable committee ya budget kurigeri yegenteke tukanyora ngatu twita abana baitu na roba nyoma sinyangi ende to baini encourage asing to the population yekine so taxi nere tuchiti gweta gesoma ati nyangi ne mechange okorba ko muntu ja okore nyangi orno ne chombe ngade nga serikali kero kene ndu yare ngeko korangeri na ki ondo tagete ko nyoma twabekire besa ngeto musupport kiare nyoma bone ge bwato boko ngoma nene ondo tagete ko nyoma bande ko supported abe encouraged atebiwe kene gente kiyo kora to murusiri mesigo to momentere besa nge na ngurwe county ekyo ngati ekinsemo kye finance bill ye county ya Kisii janyara ko bachugwetigwa ne bunge ye county ya Kisii ko nikonyorobu ameriko rwaba bwatani ao obairira maunchiro yoranya riko nyarikani gwese finance bill eyo rio mugavana riko bagakobeke sei werele finance bill eyo ko bali chiko ye county ya Kisii ko reporteria Ndizi TV iretariane Ndemo Steven Biamono omusaki itondemo Steven asorogoterwa sencherebo ikiranto tigariteme county ya Kisii bono nigo abamenyi korwa se ward ya Masige West wanyara ko bagweso kena ko boli botererwe county ya Kisii korotota omoroberio mbubwaga chibwe factory yo nyareta ko bogo chaka asensemo ya ringoncho yegotoka ime ward yo kolenga nabamenyi abo nigo batebiro bokurumi ngati yebitango byererete omoroberio oyo gotene no musaki itobwa mwana Amayia Brighton Makori amona mange mono ekerobono okurigeria enyomba ye kurusiko nigokora buna ane nyomba egokonya bamenyi benseme yekurinde ase miaka 13 oikabono enyomba etera bakonya ikiagera nigo yanyarege kwagachwa bune factory yensemeye oni birengera litwabwate mbiringa torosi tugura matoke to arosigwa bisukuti ono tukanyora chimashini nchiyo goikira igagigatenena no manye no bole mobo mbwa akanire nakiki alengo mochando twatenene tibwase ngenjo keri yasinge ekoleka oya chiete ekagachuna yagachirwe gaikiraiga chi buildings chikaba lakini machines njibeti installed obukurumi na bwirerete enyombeye gose factory yari kwagachwa gotaikirana no bokoreri bwaye ase miaka yebono yabeire buna litombe ase ensemo eyo etwaye 20.3 million lakini iki asoete mebugo yetu igachi asoete asa abantu bali kero bagochikolika abantu iga bali kirete nakuru ntune nyumba bagachete yoka bagakora nande tukamba kurwana bagasoka ngabono twakori tukanyanga chi million yecho sirini ganga chairega bono nigo basemeirie nomwe msibwe ward eyo ya Masige West jako bagaka endo chenga aso mwesimiwa bagaka naende ntwaira mangana sare tukamotebia atatiga ntura isaranse committee erie ero negendereta abande mbaliga turwo tugambe tote kumanya ngaki omoroberio yo ochagete igo yarenge a partnership gosoko bwatana gati ye community yeiga ase kiombe kiarenge korukurio mbong self help group na before devolution a project ye serikali yare koruku show map was a project that yare go fund abalemi n'abantu chi community as chi project ao ase agriculture kolengana barabo ayanaro anyaride ka korekana eri ekairira morobiri yotena goika bono egendo ya chete ke kabana the project ya rosi in terms of infrastructure but installation ye ebintu ao byaga neriko colleagues ya value addition as this project tianyarekana because by then devolution inja achete Ministry of Agriculture ekabanded over to the county government. So the first governor of Kisii County, Yokorokomoske Elvis Maribongwae, was supposed to pick the project from there and make it complete. Lakini tachi kokoraki, tachi konye ikerani ekeromo elio. Mwemsi we wodi yichako bagaka
nigo bana nyarire kagate abuna nigara chikubwati nganeye asabekire chishiringi chimilioni 2 chichira chikokonya okwimokereria nganeyo ase ensemeyo onye community ya chitamo mnekyo bakabeka o bagachichama bonse bagasabe project ya chiregayo teko babuyange myaka mna ya 13 etana ko kolemeremo ngana ntubora ibwa simba arati boere mutranyole gente mo gwanya simba arati ko gente asi serikali chiere kurumaega mwako nate banga chibati cha 21 milioni lakini project ile 2 milioni ko bichoka lakini ntageta gote banga esto ikire bono no bora ibwa simbarati tutate ko bantu kwa nere no minister kwa agriculture muna magoto rentera machibu kurase committee na kitoko kora mane uburemo twando be project chese count properly era chiba chinabe korro na ntumente chinde egente kicha gakora umuremo ngoripota rigeta seni Candice TV eredariane Brighton Makori Biemono musakeito Brighton Makori tokurime county ya Kisii goikame county ya Nyamira ase nyomba yomongina oyo moyo kagire koba omorogia nyarakoba gekobekwa omorego na kuya kobatekana na omokonyi bwo mugambi ase ekenyoro ekyo kia nyamatuta bo nyamatuta nigo aborire abamenyi abo gosabaganire tibabekari chikokoboko na kweneke buna banyare koba bagwaka oroboti gochia ase abanyanyimbo gose gochia ase abagambi engana iyo nigo yanyara kabage korekana ase nsemo ya Konateme county ya Nyamira Wabuno nalenda ya wananchi baga chatigwe karagata ya mwana akorete kuruo mwana mokeke ngwerere mwana we myaka 7 moiseke nera wete bo mwerio mukabagenda barateba ya Eyemo swati tabanti komenya bagatonge nyumba barateba bona sikire tigaenda abantu babwatire ko cyasera ntuntu atangati muswati yo muna no morogi nere bwetambulishe te nere no morogi asibora abantu baito barecera abo babwatire gosa serikali atokonya babwatukwe abana bagenda gukora amatemo ya butuko nanda abantu abwe komitende bagenda so mukiyoye banyusara na busamba nagendororo no mosies ne team ya security yons twabe ko mukutana na bananchi twabatebigoro yoko beko morembe igoro yoko bwatia machiko na kuboma twabatebie oyo babeto umukagirwa obo chungusi negenderete asibari bakarete bitende byekere esharie bwatiwa nkoira nare paki kucha mwaye igo twastisha abantu babeke uturivu na rekagi kugira na kucha mwaye ku polisi ari asachete kora rendo asomara baboria utabasa kama chaki bamwanjana ucha se community yeketene nke basa kuiranira butambe tigatosika abantu ababare bose barese kugira ntubwatia machiko nyone kere icyo bisire ta chingaki echecho tokora na ase sector yechisemi nigo bono ababwatani agati yabo aborokia korwa ase sector yechisemi banyara ko bagosira omoroberio omuya bwechisemi o CBC asabange babo batebire nigo nyare ko bagukobeka obosera obotingo gochia ase chisemi echo bagokwana somo yega bokobekero chigutu ase skuru ya Kisii Embassy nigo moroki wago somorokia omonene bwe skuru ye eno kumurira boigo airari bagerio kobaganiria abana bonsi bali bagenda ko bakwyarigania samatemo manene Amayia no nyana boni go musake ito mangana Amayia podinali sakama nyara ko bagwikirana somo yego yo nago twariganiria orobotiro kubwatia nigo ekoba omogoko ekero abaibori bakorora abana bagokoria buya ase chisemi ase baigo aborokia bakogokera amatunda yoborokia bwabo. You've done a very good work and I know that you already well equipped with your teachers to go to grade 1, right? You already equipped to go to grade 1 and I know that your limit will be the sky. Eskuru ya Kisii Embassy Academy nigo yatwara omoyega bokubachengera aborokiwa abo ba PP2 bagochikogenda grade 1 omwaka ogocha. I'm Millicent Olwocho leader, PP2 teacher at Kisii Embassy Academy. We have been having a graduation this day and it has been very successful. It has been a long journey since the beginning of preschool, since we started playgroup PP1 and right now we are in PP2. The children have graduated so well. They are now moving to grade 1
and I hope the teacher concerned will take care of the learners. Nonya nabo amakongu naro aborokia bagwetera chingaki kyoborokia bwabo. My name is Nicholas from Kisii and Academy. I'm a teacher of CBC. Many challenges we are having in CBC. One, our children are not having enough books. The books are not enough. CBC is here to stay with us, but the books are not enough. So we are just requesting parents and the management of all around in all schools to get their children the books to enable this CBC to proceed. Kukwanera omorobeli o CBC nigo omwalimu monene we skuru eyo ateba skuru eyo ebegete emerobeli okwenekia una ngwikirania bale ebirengo beigoro bya kisemi. Name is Enoch Morira, the current head teacher in this institution which is called Kisii and Nyamira Academy. Everything that you require, everything. We have the modern laboratory, we have modern classes, we have the facilities that are required as per the curriculum and as per the government of Kenya. Boigo na kwanera amakongu ao chiskuru chigwetera ase ogoikerania omorobeli oyo. From in our public schools, there is a cry. There is a shortage number of teachers, and the learning areas are many. So you find one teacher is handling 5 learning areas, is handling 6 learning areas, which may not be practical, and which may not produce good results in future. To wish the candidates for grade 6 success and the class 8 who are going to sit for their KCPE. Nere omo director we skuru eyo na kwanera obokonyi bakorwa gochiasa abana. We even support a number of children here. Even now, if you look at our class 8, you will find that we have around 4. Either the parents passed on, na watoto walikuwa hapa, tukaamua tuendelee na hao watoto. Aboigo omageni wesko nigo nere atogia omorobero CBC na goteba buna ningole wenge nchomono. Let me tell you today, hao watoto wa CPC ambao unaona hapa, even in your own home, kama umewaangalia vizuri sana, you must see a difference between a CPC learner and 844 learner. You are going to stay home with your kid for 2 months. Kindly take care of that child that we are giving you. Kolipoteri ya Ndizi TV, Incheria Tana Apolinaris, Akama. Biamono Apolinaris Akama sorbotiorwa senchire yobo kiranu mancho murigire na otoko yakira omosmari Amayia Ensa Eyemo yabono botuko kolenda ingati yanda mange tokena tokaboto kwarigane kurwa semesa yaito Amayia Petronira mukira neronyara kaboko kwenekia chibicha amonelio gichago chira senchire yobo kiranu chinga ke Joshua Auta boigo nyara kaboko kweneke bunago cherwetera somuno bimanyereri terene ngoro kwa Josephat Amisi ngomera natole amana inande chinse sato asoko komanya aya amana yanda mange togenda tokaboto kwariganiria kurwa semesa yaito Amayia.